Bienvenue à tous. Azordi, 21 juillet 2023, nou demar avek bann tit. Reform elektoral ti o sant PNQ azordi. Ena enn komite ministeriel ki pe deza travay lor la e li pou examinn bann propozision pou anrezistreman kontini de bann elekter e kontaz biltin mem zour. Se deklarasion Premie Minis azordi. Narainsamy Sinivasan inn eli nouvo prezidan District Council Savanne. Li finn gagn 14 vot. Li dir ki li pou kontign travay avek gouvernman pou lavansman pei. Dernie zour India Africa Entrepreneurship and Investment Summit azordi. Bannla inn debous lor enn fey de rout e enn plan daksion ki zot pou revwar sak 3 mwa par bann reynion virtiel. Epi, deor, dan Johannesburg, enn explozion gaz souterin inn eklat sime e finn devir veikil anba lao, bilan enn mor ek 40 blese. Madam, misie, bonswar. Gouvernman angaze pou vinn delavan avek enn reform elektoral. Ena enn komite ministeriel prezide par Premie Minis ki pe deza travay lor la. Se seki Premie Minis inn dir azordi pandan Private Notice Question, lider lopozision dan Lasanble Nasional. Sa komite la, li konsakre li a reform elektoral e a finansman bann parti politik. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki propozision pou anrezistreman kontini de bann elekter, kontaz biltin mem zour ek itilizasion lankr inelebil pou examine par sa komite la. Premie Minis inn osi souligne ki bann rekomandasion sa komite la pou soumet bien avan prosin eleksion zeneral pou bann konsiltasion plis elarzi. Mo propoz ou ekout Premie Minis. This government remains committed to bring the long-awaited electoral reform as initiated in the Government Programme 2020-2024. In this context, a ministerial committee has already been set up under my chair to make recommendations on electoral reform and on the financing of political parties. The committee has already embarked on its assignment and is currently working on a new political financing bill, which is one of the main aspects of the electoral reform agenda of the government. The proposals for continuous registration of electors and same-day counting and use of indelible ink will be examined by the ministerial committee in that same context. Therefore, the need to set up a parliamentary select committee does not arise. Lider Parti Travayis pou bizin explik li de nouvo devan lazistis, kouma Lakour Siprem finn ordone konsernan bann kas ki finn gagne dan so lakaz. Pou ena repriz so prose apre ki Privy Council finn refiz so demann pou konteste sa desizion la. Enn nouvo prose inn ordone apre ki DPP inn opoz li a anilasion bann akizasion. Ena 23 kont Navin Ramgoolam. Lider Parti Travayis pou bizin retourn devan lazistis pou explike kouma li finn gagn sa bann larzan la ki ti retrouve dan so lakaz an 2015. Lakour Siprem ti ordonn ki redemar so prose apre ki direkter pourswit piblik finn fer bann observasion. Direkter pourswit piblik ti dir ki lanilasion 23 lakizasion ki ena kont Navin Ramgoolam, sete enn erer, parski li ti aksepte bann peyman an kas ki depas 500 000 roupi. Se enn deli dapre lalwa lor blansiman larzan. Navin Ramgoolam ti al Privy Council pou konteste desizion pou repran so prose. So demann finn refize. Privy Council dir ki pena okenn risk ki finn ena enn erer par lazistis morisienn. Sa nouvo devlopman la pe anons retour lider Parti Travayis devan lazistis avek sa premie randevou la ki fixe pou le 31 Zilye, kot li pou bizin explik li devan Financial Crimes Division Lakour Siprem. Narainsamy Sinivasan inn eli nouvo prezidan dan District Council Savanne azordi. Li finn eli avek enn mazorite 14 vot. Prezidan sortan, Ravin Juggernath, ki ti pe fer lobze d'enn mosion de blam, finn gagn li kat vot. Nouvo prezidan dir ki li pou kontigne travay avek gouvernman pou lavansman pei. 19 konseye konsey distrik Savann ti aple a elir zot nouvo prezidan zordi. Sa eleksion la fer swit enn mosion blam ki finn depoze enn semenn de sela par enn lekip 11 konseye kont prezidan sortan Ravin Juggernaut, ki osi manb biro politik MMM. Ravin Juggernaut pa ti ena soutien total konsey distrik. Samy elected chairperson of the Apre depouyman bann vwa, Naren Samy Sinivasen finn eli avek enn mazorite de 14 vot kont selman kat vot pou prezidan sortan. Enn konseye pa'nn vote. Naren Samy Sinivasen dir ki li anvi kontign bon travay gouvernman pou devlopman ek modernizasion pei. Extra kontan, mersi tou bann koleg kaounsiler ki inn soutenir mwa, e sirtou le Premie Minis e nou bann eli de la sirkonskripsion 13, 14. 2 an nou gagn Covid, nou pa'nn realiz okenn aktivite sportif, e la nou profit sa lokazion la ki nou pou fer boukou bann aktivite sportif, e nou osi nou ena boukou bann terin sintetik ki nou bizin inogire dan preske tou vilaz, e nou pe vinn ek enn seri de devlopman, sirtou mo redir kote drin, mem asfaltaz semin, e osi bann, kouma mo dir, extension of lighting. Bann minis ek PPS sirkonskripsion 13 ek 14 finn asiste a sa eleksion la ek finn felisit le nouvo prezidan. C'est une élection importante pour nous parce que le circonscription numéro 13 et 14, c'est les fiefs du MSM. Et pour nous, c'est important. Nous représente nos leaders, Pravind Kumar Jugnauth, et en même temps, nous soutenir tou sa bann konseye ki soutenir nou. E la, zordi, nou finn trouv le rezilta. Nou lekip, li ti pe porte par nou prezidan aktiel, Sinivasen, e mo felisit li parski li'nn resi fer enn zoli viktwar. Nou'nn bat lopozision 14-4. Pou nou, li enn tre, tre gran viktwar. Nou la, nou, antan ki trwa depite de la sirkonskripsion 13, 14, nou travay an kolaborasion pou kontign amenn devlopman dan nou distrik, dan tou nou bann vilaz. Nou, nou tre fier zordi. Mo felisit, mo remersie tou sa bann kaounsiler ki'nn vote pou le gouvernman zordi. Se enn viktwar pou lademokrasi e enn viktwar di gouvernman. Konsey distrik Savann, li konpoze de 17 vilaz. Apar vilaz Semin Grenie ek Sourinam ki ena sakenn de reprezantan dan konsey, lezot 15 vilaz ena sakenn enn reprezantan, seki fer o total 19 manb. Premie zourne Koup di Mond femininn pe kontigne. Trwa match. Konsey de minis finn zwenn azordi. Kabine ministeriel inn pran not ki Moris, pou premie fwa de so listwar, inn gagn enn meday larzan ek de meday bronz dan bann mondio para-atletism dan Paris. E sa, gras a Noémie Alphonse, ki finn gagn meday larzan dan 100 met T54 ek meday bronz dan 400 met T54, ek Yovanni Philippe, ki finn gagn enn meday bronz dan 400 met T20 e ki finn etablir enn nouvo rekord dimond dan sa leprev la. Depi koumansman lane, 83 dimoun inn mor lor larout dan Moris. Enn mor deplis, se boukou. Ainsi, MITD Professional Drivers Training Centre pe anvi amelior kalite formasion ki li donn bann sofer pou kapav redir kantite aksidan lor sime. An se moman, li pe rod enn partner stratezik internasional ki pou kapav donn li asistans teknik ki bizin. E konsernan sa proze la ki pe fer an se moman, ena enn letid fezabilite ki bann la pe fer. Explikasion. Depi koumansman lane, finn gagn 83 mor lor nou bann larout. 83 dese, li boukou selon bann lotorite, kar sa ti kapav evite avek plis pridans. Kot MITD finn pran ladesizion, an kolaborasion avek Minister Transpor Interyer, pou fer enn proze nasional ki viz pou amelior kalite formasion bann kondikter dan Moris. Azordi, nou tou konn kondir, me ena fwa nou pa met boukou lanfaz lor defensive driving. Zordi, mwa, mo kapav enn bon sofer, mo pe kondir, me selman si mo pa obzerv mo lanvironnman, mo pa obzerv bann lezot sofer kan zot pe kondir lor semin, me mo kapav form parti dan enn aksidan. Alor, se inpe sa tip de nivo dedikasion ki la MITD anvi amene, ki nou fer bann sofer pran konsians inpe de zot lanvironnman de kour. E nou anvi ki tou bann dimoun zordi vinn swiv sa kour la avan ou gagn ou lisans. Nou pou kre enn sant dexelans, ok, kot tou bann personn pou vinn laba. Biensir, li trouv a 16 000, dan enn deziem tan, nou kapav ouver enn sant dan lenor, kot nou kapav gagn plis fasilite a tou. Minister Housing pe travay an etrwat kolaborasion avek nou, e nou fini gagn tou bann clearance ki bizin pou al delavan avek. Enn exper de la firm PricewaterhouseCoopers est déjà à Maurice pour enn etid de fezabilite. Sa program la, li pou fourni enn baz solid, bann konpetans esansiel a bann fitir kondikter ek sansibiliz a bann bonn pratik ki pou familiariz zot avek bann reg de kondwit an viger dan nou pei. Konkretizasion de sa proze la, li pou realize lor enn terin de 26 arpan dan 16 000 Forest Side. Sa lespas la pou servi kom enn sant de formasion esansiel ki pou garantir lareisit de sa inisiativ la. Sa proze la, li reprezant enn etap inportan dan lalit kont lezaksidan de larout. Li pou ed osi pou kre bann kondikter ki pli responsab e konsian, avek pou lobzektif redir nonb aksidan trazik lor nou bann larout ek rann bann deplasman pli sir pou bann sitwayin. 7h12, mo retrouv ou apre sa reklam la. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Azordi, se zourne mondial junk food. Bizin kone si ou tro manz bann manze dou, tro sale, ouswa bann manze delwil, sa kapav ena konsekans lor ou lasante. Dan Moris, 72,2% popilasion adilt ena lobezite ek sirpwa. Enn priz de konsians ek enn bon alimantasion, li bien inportan. Enn bon dal pouri avek so kari gro pwa, enn ver alouda ouswa enn dipin foure avek gato delwil. Difisil pou reziste kan ou dan marse santral dan Porlwi. Se pa bann konsomater ki pou dir lekontrer. I have come here after 2, 3 months. So it's once in a while you can have it, but to have it every day is going to surely create a problem. It's easily available, but there is no oil used, it's not fried. So it's still better option than eating something very fried. Non, me ena enn fwa mo anvi manz enn ti manze sinwa, enn ti minn, enn ti bol ranverse. Enn defwa, kan nou an fami, nou ena anvi ale, nou asize, nou manze. Me selman, tou seki bon pou nou labous, li pa forseman bon pou nou lasante, kouma nitrisionis Romia Oumani pe explik nou. Si zeneralman ou abitie konsom bann healthy foods, ou manz sennman, rarman ou pe pran junk food ki pa pou alarman. Me si ou pran li regilierman, donk definitivman li pou ena enn problem lor lasante. Li kapav antrenn bann problem kouma obezite, bann problem kardiovaskiler, bann problem lie a obezite kouma diabet, ipertansion, e osi nou ena mem sertin tip kanser ki kapav lie a obezite. Li inportan pou manz sennman si nou anvi res an bonn sante. Donk, ena bann alternativ a bann junk food definitivman, me ki inportan, se biensir le planning, parski nou gete kifer dimoun konsom al ver junk food, se zot pa gagn letan kwi, tousa. Donk, enn planning li bien inportan. Pa kan mo leve gramatin, mo pou gete ki mo pou amenn dan dipin. Donk, depi enn semenn avan, li bon ou fer enn planning. E biensir, bann alternativ, par exanp, bann bwason gazez, tousala, olie ou pran bwason gazez, ou kapav pran, kouma dir, bann zi fre prese alamezon. Bizin note ki 72,2% lapopilasion adilt dan Moris, zot soufer obezite ek sirpwa. Mo ti pe dir ou koumansman dan tit, trwaziem edision India Africa Entrepreneurship and Investment Summit pe kontigne. Azordi, sete deziem e dernie zour sa rankont la. Bann la inn debous lor enn fey de rout ek osi enn plan daksion ki zot pou revwar sak 3 mwa par bann reynion virtiel. Kont randi sa deziem e sa dernie zourne la. Deziem ek dernie zour pou valid bann striktir, bann stratezi platform Linn-Afrik pou dinamiz ritm bann interaksion ek bann plasman o nivo lantreprenarya ek linvestisman. Nou pou finaliz enn fey de rout tou le 3 mwa ek nou pou ena bann reynion anlign. Enn de bann prinsipal defi, seki bann start-up ekosistem bizin pou finansman a enn staz preliminer. Ofil bann intervansion, bann lider indistriel, bann investiser indien ek afrikin, me osi bann start-up, inn rapidman konpran zot lintere komin, lavenir, zot dir, inskrir li dan teknolozi, me sirtou enn konsepsion lagrikiltir ki konpatib avek sanzman klimatik. When you consider that Mauritius has the highest Kan ou konsider ki Moris a l'IDH, Indis Devlopman Imin, pli elve dan program devlopman de Nasion Zini, ou koumans konpran kifer se enn pon natirel ki'nn poze lor Losean Indien pou transmet so bote, teknolozi ek realizasion di kontinan indien, pou soutenir bann devlopman iminan kontinan afrikin. To support the impending development of the African continent. This is my first visit to Mauritius, and I'm really very impressed with what I see. Se mo premie vizit dan Moris ek mo vreman inpresione par seki mo pe trouve, ek osi par lantouziasm bann dimoun pou bann partenaria pli ranforse ant Lind ek Moris, ek pou travay plis ver kooperasion rezional ek fer plis dan sekter finansie ek linvestisman. O Komiser Lenn inn partaz volonte politik Premie Minis indien Narendra Modi pou integre lavwa Lafrik dan G20 ver enn G21. Nandini Singla inn propoz pou ekip Moris avek enn park teknolozik ek enn sant ledikasion. Mo'nn osi demande si sink zone ekonomik spesial ki Moris pe met an plas dan sink pei Lafrik kapav inklir Lenn, e kouma nou kapav tir parti bann sinerzi ek bann lakor libre-esanz ki Moris fer parti lor kontinan afrikin. Moris inn konstrir limem avek bann linstitision solid pou diriz li e ki'nn batir so repitasion selon bann lotorite morisien, antan ki enn lil omilie losean ek so diversite, konekte li avek Lind ek Lafrik anmemtan. Bann operater ki'nn vini, bann diferan dirizan, ke se swa o nivo di kontinan, me osi indien, trouv an Moris enn ziridiksion konpetitif, rezilian e osi enn ziridiksion ki stab pou fer bann zafer. The Mauritian government has implemented significant measures to foster entrepreneurship. Gouvernman morisien finn met an plas bann mezir inportan pou favoriz lantreprenerya, inovasion ek resers avek bann lezot pei. ADB, linstitision, zwe enn rol inportan dan fasilitasion de lakse a bann opsion dakse o finansman, e sa explik sinpleman lefor ek langazman gouvernman pou kre ek permet krwasans ek sikse bann inisiativ antreprener dan Moris. Enabling environment for the growth and success of entrepreneurial initiatives in Mauritius. Sa trwaziem some la inn tourn otour bann lavantir lantrepriz Lafrik ek Lenn pou elarzir bann frontier bann marse potansiel ki inspir zot mitielman de bann experyans ki'nn fini fer zot bann prev e ki pa mank resours pou al ankor pli lwin via Carrefour morisien. Sete tou pou bann nouvel lokal azordi. Deor dan Lafrik disid, se enn insidan ki bien rar. Finn ena enn explozion gaz souterin dan kapital Johannesburg merkredi swar. Enn explozion anba sime, kouma ou pe trouve, e sa finn ravaz bann larout, devir bann veikil anba lao ek osi andomaz bann infrastriktir. Sa explozion la inn koz lamor enn misie e li finn bles omwin 41 dimoun. Pou linstan, bann otorite pe fer lanket pou kone kouma sa insidan la finn arive. Zot inn fer apel a bann spesialis pou kone si ena lezot tiyo ouswa bann kab souterin ki ti dan sa zone la pou esey evit enn deziem explozion ouswa ankor enn lot fwit gaz. Nou get meteo avan nou terminn nou zournal. Sitiasion zeneral, ena enn for antisiklonn ki pe apros avek bann maskarin par sidwes ek li pou ranfors labriz lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: pou fer esansielman bo tan zordi swar, letan pou mi kouver pandan lanwit ek demin gramatin. Li pou vinn parfwa niaze dan lesid ek lor plato santral avek inpe lapli. Lesiel pou parsielman niaze demin apremidi avek bann lapli okazionel lor bann oter. Divan depi sid-est anviron 15 kilomet par er, li pou ranforsi gradielman apartir zordi swar. Lamer pou azite andeor brizan avek gro vag depi lwes ziska 2 met. Li pou vinn gradielman for pandan lazourne demin. Ainsi, bann sorti an ot mer, zot dekonseye apartir demin. Soley pou leve demin 6 er 43 ek kouse soley 17 er 48. Linformasion terminn isi. Mersi pou fidelite, madam, misie. Bonn sware e bon wikenn.